Ni je strike ni dakmani yagulo bo tabuk swk jora prai tabuk 6tani nagad baji tongo, 6 PM baji tongo. Tei bobo hai kharokno twi tabuk bo norok naisingwi tongo. Naidi, andolon movement salsani ya. Je sephano khaithung sorkar, chwng tini andolon khaikha. Borok gosiya thikno, gosiya ba chini demand wngya sak. Chwng khlainai, kintu andolon movement, chwng chini strategy swlainai, chini movement tongnai, chwng oino lama twi bai khe theng theng khainai. Movement je borok tini salsa mwthak ani chongmaya. Chini movement nangkhe chwng 20 bosor nangkhe 20 bosor khaipinai, 30 bosor nangkhe tai 30 bosor khainai. Thwiyasak Tiprasa je Tiprasa tongnai. Chwng thwimani yagulo bo, chini bwsa bwtwini yagulo bo, chini busuk bo nungthung boni amalo bo andolon khaina nangnai. Khaino thani ang poito tongo. O andolonni je bwthai, o spirit no twi no chwng khlai nangnai. Haini bagwi borok rida tabuk aswk staff rwya phano tongthung, uansugwi tongthung bongni o. Kintu chwng chini andolon daphano mwthangya, chini andolon chwng nangkhe koi bosor nang, aswk bosor khai thanai. O bahaino, oboni swkango bo TSF ni bwkhak bini kaisa hatai kotor wngthun, joto jagano strike wngkha. A jorao Roman script risinai hinwi aphuru 12 ghonta ni bisingo no rosai khibjakmani. Hingkai tabuk bo norok obo hai khe phemlokjakmani bwkhak rogo thade thangno ba bobo hai rok norok kha rogo uansukma. Jodi no obo hai khe borok jekunu kaisa bukhuk bai no i gosiga rok ni jodi no sawi tongkha hingkhe. Acha, abono ang clear khainai. Chwng kwbangma borok abono bujiya wng tongmano je agini kokno 12 ghonta tamo andolon khaimani strike. Aphuru abo ang nono clear khlainai. TSF aphuru ang nijini tongo, BRTSO tai onyo town committee tongo, bono twi no. Actually khe aphuru tamo wngkha Tripura board, karon aphuru ang chwng se lead khainai ba saimano. Main ar abono tikhlai pi khainai chwng se. Tripura board ni president by force bang Roman script bai swimaya hinwi nai instruction ri tongmani no twi se chwng andolon khlaio. Aphuru tam khaikhe borok Roman script mas mas siya hinwi sao. Aboni bagwi se andolon aphuru. A andolon aboni bagwi no to president bar bar malai kha Tripura board ni. Even chwng thang bini office o onek khlaikha. Tarpore yagulo o state government borok nijini ma sakha, i allowed khlainai, allowed khai markha, allowed khaikha bongno. Jeta agi bo swijak tongo, ma swinai borok Roman script bai. Hwnwi se aboni wngmani. Ker kwbangma borok saimaya aphuru ni je haino bui je Facebook samani baksa, bui je muchungdi borok bukhuk samani, abo saimani practical o kwrwi borok rok samani bagwi se borok confusion wngo aphuru. Kintu chwng clear khaina maikha bono, aphuru je andolon wngmani wngkha Roman script ma siya hinwi sajakmani bagwi se andolon. Hingke aphuru borok allowed khai mankha, tabuk allowed swi tongo. Hingke tabukni andolon wngkha tamo? Roman. Je chwng saimano textbook, Kokborok textbook dakbo Roman script print khlaijakya. Question paper Roman script bai print khlaijakya. Aboni twi se andolon. Chwng clear ma wngnai, ma wngthai. Borok bujiya, baksa Facebook ni hero tongo. Ha? Facebook ni khe borok, Facebook khe borok hero. Ground o tamo choli tong, borok siya abo. Chini fight tamo tabuk. Tinini o tabukni o andolon choli tongmani hingkhe amo wngkha khe textbook print khlaijak thung, Roman script bai question paper print khlaijak thung. Agi hingkhe aphuru hingkha khe o TBSE ni president Doctor Gon Chaudhary bo impose khlaimani against o se thango aphuru. Bo tamo impose khlaikha Roman script bai ma siya hinwi sao. Aboni twi se andolon aphuru, khe amo phuru success wngkha bai khe allowed khai markha borok tabuk swinani. Tabuk hingkha khe obono agini simi no Bangla, Kokborok subject no Bangla script bai simi print khlai tongo. Hingkhe abono no chwng tabuk demand khai tongo. Bangla script bai simi nwng tangwi print khlai, Roman script bai bo print khlai di. Textbook nwng tangwi Bangla script bai simi tikhlai, Roman bai bo tikhlai di. Aboni twi se tabuk andolon. O andolon tabukni simi ya, andolon agini simi no. Chwng bar bar memorandum rwi tongo. Memorandum rwmang, rwmang, rwmang. Bong thani chwng uttor maya. Haini bai chwng strike wngma da bugo. Movement ni strategy, kwbangma movement lama tongo. Haino bai chwng andolon khai tongo. Chwng even aboni bagwi no question paper print khlaina bai secretary bai kok malaikha, secretary education, education department ni secretary bai bo malaikha. Aboni pore bo chwng bai kok sabina kok malaiya chwng bai appointment sankhe appointment bo riya. Tabuk kok o jaga no sorkar no chwng clear message, tai ang nong sanai mani media rok no bo clear ni sujang ni sadi Jitendra Chaudhary CPM ni jara MLA tongnai, leader of opposition, bobo sini borok, bongni stand tamo sungni borok no. Borok ki textbook Roman script print khaijak, khaijak nangjak? Question paper Roman script bai print khaijak nang, nangjak borok. Montri Bikas no sungdi. Nok thani sidi ang kebno nukya media rok no sungmani. Ang nono koinai. Norok borok bosin borok no Jitendra Chaudhary ni sungdi, CPM ni stand tamo, Ganamukti Parishad ni stand tamo, Congress SCL no sungdi bongni stand tamo, Congress to bongni clear khaikya, saimiya, clear kwrwi SCL ni, BJP Janajati Morcha bongno sungdi bongni stand tamo, joto bongni don sungdi, minister, BJP ni minister rok sungdi Tiprasa rok no bongni stand tamo. Oro thwngjagwi dictatorship jara minister tongnai rok bai o minister rok bongni tolao dictate khaijagwi tongo. Amtwi nuhur tongo ang. Kintu bo tabon ban sini bono borok bongni stand tamo, bongni stand no borok clear khai tongo. CPM, BJP wngthung joto kisu, joto national party tongnai rok stand clear khai di. Lukurokno sadi, lukurok sina nangnai. Borokni stand, borok clear khaikhe lukurok saimanai. Borok Tiprasano hano hamjak hamjakya, Roman script no hano hamjak hamjakya. Chwng tini haino Roman script saniya. Ang sujak kamo chwng bujina nangnai lukurok. Wanjwi kokni script no joliwi sanmani ya. Ang nukha, Facebook khlaikhe student bai kok saka nukmani. Borok try khaisukha sao, tamo try khai. Bangla bai pori kokborok swrwngnani. Kintu mas maya sao. Hingke nwng, hingke chwng nukha tabuk, amo bagwino joto report naimani university hoite joto kisu. Tabuk chwng 99% Tiprasa Roman script no hamjak tongo hwnkha khe. Nwng khoroksa khoroknwi le sabo ba. Nwng consensus no phaidi. Consensus bahai khe wngkha ba samano script selection committee Samacharan Tripura ni. Bo recommend se khai klang thangkha government no, government of Tripura agi o, 1991 no. Hingke amo to consensus bai, seminar khai no to abo wngo. That means with consensus. Pabitra Sarkar Bhasha Commission with consensus. Tini nwng a consensus no mani ya hingka khe nwng se anti Tiprasa. Je gose bo se anti Tiprasa. Am bagwino swngdi Jitendra Chaudhary, Bikas Debbarma minister, BJP ni joto neta tongnai no swngdi, CPM joto neta tongnai no swngdi, Tiprasa ST Congress ni tongnai no swngdi, bongni stand tamo, nok Tiprasa bai da tong, na party bai da tong, party line da tong. Borok clear khai tung. Acha, norok tini tabuk khe norok rosanai ni bwkhak da thangwi tong na bo bahai rok uansuk? Nadi, chwng rosaya andolon, chini andolon tongo, chwng hatai kotoro assembly wngnai, aro no wngnai. Hatai kotoro chini central point, karon national highway, economic blockade chwng aro khlainai. Tabuk jora chwng rosaya, kintu oroni Agartala ni khe chwng tamo hinkhe kwbangma preparedness kwrwini bagwi kwbangma thampui tongo, tamo abo chwng chini security ni bagwi chwng uansuknai. Ani bagwi chwng andolon to rosaya, andolon choli tongnai, tini chwng continue choli tongo, choli tongnai. Chwng hatai kotoro aro chini andolon central point aro chwng sob somoi khlaio, aro chwng security tongmani security matters a jaga chwng thangwi aro tonglainai. Bwkha joto jagani no khe joto no roksasinai, but hatai kotor khe mane onirsokal khaina tongsinai haida. Tamo bagwi tei chwng situation nai no ma khaio. Kwbangma jaga o bomtwi ang yang teibo sana muchungya. Kintu ang kok khulugwi sanai tabuk. Chwng onek face khlai problem andolon khai phuru. Tiprasa rokno abono sanai. Chwng chuwak nwngwi phaina nangjago. Ang khok khulugwi ma saka. Chwng ma uansuknai, abo bagwi chwng kisa security tongmani bagwi, chwng abo bagwi ang nong saka, koita jagani chwng abo mangkho, tini Agartala bahaino. Chwng ma uansuknai, amtwi borok tongo Tiprasa rok, Disturb khainai bo tongo. Nwng chai phai. Abo se mang tongnai. Tong manu. Tong mani kok ya, tongwi manu. Hor wng, boroni to saimaya. Tuma Tiprasa wngthung, tuma wansa wngthung. Nwngwi phailai tong manu. Kabo chwng chini kaisa wngma bagwi wngmani. Bwkhao purano thonjak je manya sakno norok tabuk obo lahar ongkhor sinai hinwi na. Manya sak bolte abono chwng chini andolon khlai thanai, andolon khaiwi nai bwswk jora tei, bwswk jora twi andolon khainai man chwng khaini thanai, chwng yakarya. Tini manya, khwna manya, khali manya dol phuru bole mannai, bisingni pore phano manthung, chini busuni pore phano jora phano manthung. Kintu o movement no chwng chorwi tlangnai, phologwi tlangnai, tamo bagwi hwnkha khe chwng, naidi, omo wngkha chini nangkukmani se, amo just demand ya. Chwng tei kaisa clear ma khaitai, chini borok rok bujiya mano, chwng su demand, demand simi chong tongmani chini wngkho. Kintu omo demand ya, omo wngkha nangmani bagwi se, needs. Needs and demands are different. Chwng ma bujinai, ka needs ni bagwi no se khaio. Amo nangkukmani manwi. Aboni bagwi se chwng andolon ma khaio. Chwng je maya sak nangkha salsa gap rwo, 2 din gap rwo, 1 sapta gap rwo, khaio nai ta, khakai thanai ta. Andolon khaio mane chwng Tabuk khe tisanai na tongnai? Ha? Tabuk khe tidi tisanai na tongnai? Tisaya, tongnai, andolon tongnai, continue tongnai. Andolon tongnai to bujikha, mane Bormura hatai kotor tongnai. Tongnai. Hatai kotor tongnai, mane pura Tripura ni baki jaga ni tisai phainai, hai da? Ba je jaga suitable tongnani borok rok, a jaga je continue khainai borok khainai. Kintu chwng central yang wngkha khe hatai kotoro. Chwng situation mote no judi a jaga o, a area o tongnani security tongo. Hwnkhe amtwi hai jaga khe chwng tongnai. Mane kuno senior nongni Chwng bai kunu kok saya. Bongni bokhorogo suru tongo. Uansugwi tongo borok. Norok andolon khai tong, bwswk thani khaidi hinwi chong tongo. Chwngbo sio. Nwng bwswk nasingma nasingdi, chwngbo chini movement mwthakya. Chwngbo chini andolonno phologwi tlangnai, abono pass khlai tlang thanai. Nwng jeswk bongni uansukmani kok bono, borok chirik tongnai, abo chirik tongthung. Kintu amo bai chwng bwkha thwiya. Chwng bwkha tei swijak. Aswk Tripura ha kotormani Tiprasa student. Kaham. Ang sanai obono. Sorkar sabo? Sorkar sab, sorkar sab chong? Chwng. Nwng ang jotono chong. Hwnkhe sorkarni responsibility to tong. Jata problem no solution khlainani bini responsibility tong. Abo khainani boni responsible. Omo khaiya, khaimaya khe norok sorkarni yakar thani, suja kokani. Bongni thani, bongni kunu rights kwrwi sorkaro tongnani. Public nwng ang se vote rwinai sorkar swnamkha, nwng sono tak dictate khlai tono. Nwng bomtwi hai sorkar. You have no rights to be in the government. I'm telling very clearly, if you cannot fulfill the needs of the people, you have no rights to be in the government. Tei kaisa, tini social media o kaisa kok kasai phaio ba koyekta borok comment khaio ba page o rio je Tiprasani je netarok, Tiprasa netarok thansa wngkha hwnkhe ba Tipraland, Greater Tipraland sannairok thansa wngkha hwnkhe tini aswk choba kotor khoribo khali phaina nangya. Ba omo hai khe achugwi tongna se nangya. Hwnkhe sudu nwng khe sudu Jiten Chaudhary ba minister ek dui jonni mung sakha. Baki rokni khe mung sajakya, jara Greater Tipraland, Tipraland hwnwi chirigwi bo borok tini bwskang phai kok kaisa sanani kirio. Hwnkhe borokni mung khe nwng tani khuriya. Ang swnam, ang amo samani khe example sama, Jitendra Chaudhary, Bikash Jaran bung samani karon tongo. Ang bo nukha, media rokno thangwi swngmani nukya kho waisa phano, amo bagwi sama se. Norok swngdi minister Animesh no. Media rok nwng saimaya wngkha na, media rok swngjak hai se. Haida. Media rok kwbangma jaga swngjak, nono evidence so rwi mano. Okay. Media rok hai khe aswk media no blame rwi nwng lab. Blame ya. Media rok kwbangma swngjak. Chini thani footage tongo. Chwng interview naphuru swngmani chini thani evidence tongo. Hwnkhe media swngya hwnwi o kok le kubui ya hai se. Okay, abo ang nukya wngkha na. Ang samani khe abono, ang swngmani khe bongno swngdi hwnmani khe, chwng nukha, ang swngna naimani abono, Tipra Mothani bo minister rok. Bongni stand borok clear. Chwng nugwi tongbai sao, bongni stand clear, bo jaga. Borok Roman script ni support no. Chwng nukha Tipra Mothani MLA rokno first assembly khorang tisao Roman script ni. First assembly. Borok tisao. Kintu ang nukya kho tisamani CPM ni MLA rokno. Aswk 25 bosor agini simi ang nukya kho bongno. Abo TTADC borokni amolo no mano? TTADC borokni amolo maya. Okay. TTADC amo borok oni Sixth Schedule bongni amolo maya. Sixth Schedule TUJS tu. Acha. Am bagwi no ang swngnai mani khe, ang CPM no dus rwmani simi ya. Ang swngmani khe bongni stand no borok clear khaidi hwnmani kok si. Ang amo se sana naio, bongno, abono bongni stand borok clear khai tung. Mane ang borok Roman script sanwi da tong na sanya tong, a kokno da a kokno se ang sao. Ang swngmani khe suru CPM simi ya, BJP no bo swngni sao. Mane bongni ang swngmani khe je bongni stand no se borok clear khlai di, BJP bo. Congress bo borok clear khai di. Jara ST tongnai Congress cell rokno bo sao. Amo se swngo ang sanai mani. Chwng nukha IPFT demand support khaio. Roman script ni Tipra Motha bo support khaio. Borok bo demand no tongo. Hwnkhe chwng to bongni stand nuk paikha. Hwnkhe abono ang samani khe o je national party tinta tongnai oro rokno bongni stand clear khai di. Bo stand clear khai khe thansa khe phari ta andolon no party line no kwrwi. Mane teibo choba kotor no teibo kotor no rong khlai mano. A kok se sanai mani ang.